cuotv seix baamh gen, baamh mienh duqv njoux en. Ziouv cuotv seix ndortv ndau, jiez gorn siouc kouv taux daauh. Cing-nzengc maiv maaih uix, tengx zuiz-mienh ndaam zuiz. Faa^laa^si dorh leiz daaih nzenc, Yesu daaih bungx nqoi tiuv yienc nzengc. Joux Ziouv Yesu cuotv seix wuov muonz, lungh ndiev njang-laangc jiex wuov muonz, Helotv haiz fienx liuz nzauh jiex wuov muonz, nzauh heix ndortv zouv hlo nyei weic. Maaih deix haiz fienx dorh jienv zingh nyeic, ganh hleix dangh mingh baaix yungz dorn. Helotv oix daaih Yesu gu'nguaaz dorn, ziouc jiez gorn daav waaic za'eix. Ziouv Yesu cuotv seix baamh gen, oix bun meih caux yie duqv njoux en. Cuotv seix yiem wuov maaz laanh nqaai lengc, weic hnamv mbuo lungh ndiev baamh mienh. Maa^li^yaa, Yosepv laengz nyei gong-bou, maaih zeiz hungh hec gengh aqc zoux. Lomh nzoih daaih baaux nzung ceng mbuo Njoux Ziouv, houc yungz dorn cuotv seix wuov hnoi. Ga'kaeqv guon jienv maiv oc. Oc laah, duqv ziouc laengz zingh. Zoux yie mienh muoz yietc zungv haiz longx hnyouv haic oc, aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu Mienh dienx taaih. Ih muonz naaiv lengc jeiv nyei muonz, ih muonz gengh benx lengc jeiv nyei muonz. Hnangv naaiv nor bun a'laai gorngv deix waac Merry Christmas bun taux fin-saeng mbuo yaac bun deix dauh dauh oc laah aac. Oc, da'yietv Merry Christmas bun ga'kaeqv oc. Christmas. Oc, fih hnangv nyei aengx Merry Christmas bun taux Yauh Fuqv fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng, Janx Fin fin-saeng oc. Merry Christmas oc. Merry Christmas. Oc, hnangv naaiv nor, liuz nqa'haav laai oc aengx oix gorngv Merry Christmas bun taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh oc, bun taux yietc zungv gorx-youz dorh muoz oc. Aengx bieqc naaiv 2024 naaiv hnyangx oc, dongh mbuo aengx bieqc taux naaiv norm 12 hlaax, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv. Ga'kaeqv za'gengh naaiv norm hlaax benx njien-youh orn-lorqc haic nyei qangx dongh bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv nor mienh muoz, mbuo yietc zungv bieqc daaih mv ndortv la'kouv oc, zatv bungx mbuo nyei jiu-baang doic, bun ninh mbuo yietc zungv jiu-baang doic duqv bieqc daaih caux jienv juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv oc ga'kaeqv. Laah, ih hnoi mv douh qangx lorqc, norm hlaax za'gengh haiz benx nauc nyitc nyei muonz, nauc nyitc nyei hnoi, benx yietc douh qangx haiz maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih ziex nyungc za'gengh haiz longx hnyouv oc. Ih hnoi yie mbuo nyei ndau wuov dienx taaih nyei gorn naaiv, dienx taaih nyei dorngx, yie mbuo yaac mbenc Yesu cuotv seix zipv gengh se jiuv haaix nziaauc jatv gorngv wuom mueic cuotv nzengc nyei laah, gorngv waac jatv wuom mueic cuotv nzengc, gengh se haiz benx nauc nyitc gorngv lorqc. Yietc aanx naaiv yie mbuo ziangh aanx nyei zoux nauc nyitc nyei jauv naaic zungv mv gaux nyei, maaih buo biei norm ziangh hoc zungv daaih haiz mv gaux. Jatv gorx la'haaix, nyanc camv la'haaix, gorngv waac orn hnyouv zoux zingh ginx la'haaix, o, baaux nzung lengc jeiv nzung la'haaix, zoux ziex nyungc, aav dangh nor maaih deix fangx bun mangc laah. Longc yie bun deix daaih fin-saeng. Nor mienh muoz, mbuo aengx nzuonx daaih oc, ninh jiex nyei yiem ih hnoi se yiem naaiv 12 hlang 20 oc, 2024, mbuo aengx duqv bieqc daaih buangh doic juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix nyei qangx oc. Liuz lengc jeiv nyei hnamv daaih ziex norm dorngx, ziex norm jiu-baang, ziex norm guoqv, meih mbuo duqv mbenc oc, mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei oc, maaih ziex norm dorngx. Hnangv ih ganh nyei oc, dongh ih ganh nyei nza'hmien buonc duqv mbenc oc, hoqc Yesu cuotv seix zipv caux biei norm dorngx, biei norm jiu-baang nyei oc. Da'yietv norm se wuov Huei La'pi oc, Huei La'pi laangz. Liuz da'nyeic norm se Namh Luqv jiu-baang oc. Da'faam norm se Huei Naang Nyiuv jiu-baang. Liuz da'feix norm se yiem naaiv Mungv Naan jiu-baang. Naaiv se gaengh nzengc oc, aengx se aengx maaih njang hnoi oix mingh Daaih Luangx, liuz aengx maaih Wangv Pai oc, hnangv naaiv nor maaih caux norm dorngx nyei liuz. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo duqv juangc jienv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix zipv oc. Njien-youh baengh orn bun taux mbuo yietc zungv oc. Oix gorngv Merry Christmas bun taux mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz muoz. Liuz hnangv naaiv nor yiem norm qangx oc, fih hnangv nyei oix bun naaiv deix oc, buo dauh fin-saeng duqv gorngv waac buangh mbuo, liuz gorngv waac buangh mbuo, buangh waac mbuo yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei qangx oc. Yaac bun fin-saeng aac. Oc, baengh orn mienh muoz, baengh orn Yesu cuotv seix zipv oc. A'hneiv haic duqv juangc jienv nduov mbuo yietc zungv mienh muoz yiem muangx dienx taaih nyei, duqv juangc jienv ih muonz oc, jangx taux Ziouv Yesu nyei cuotv seix weic mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz, daaih njoux mbuo, daaih lorz mbuo dingx laaih nyei mienh. Gengh longx haic duqv nduov norm qangx caux mbuo mienh muoz. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz, yaac bun fin-saeng jaax se yiem jienv zingh kamv nyei oc. Yiem naaiv Yesu mv dungx la'kuqv dorh zingh nyeic mingh bun yaac bun fin-saeng yiem wuov zingh kamv oc. Jaax se zuov jienv nyei. Yaac bun fin-saeng aac, maaih mienh mingh lorz nyei fai, maaih dauh mingh lorz. Maaih deix nyei oc, wuov, maaih wuov Ba'lai Luangx nyei mienh muoz, gauv fongc mbuo, zunh kuv fienx guanh wuov duqv daaih daux gaux weic nyei maa liuz aengx duqv caux jienv mingh wuov jiex Paux Ndaeng, zunh kuv fienx zoux zingh ginx bun mienh muoz la'haaix. Gorx-kaeqv caux Lai Jiem mbuo i dorn seng jienv mingh lorz. Yie lamh mienh lorz, lamh mienh lorz. Taux 25 naaiv mienh lorz. Ok, ok, naaiv nor za'gengh oc, maaih qangx oc mienh muoz, yie naaiv Taiv deic nyei yiem fatv fai yiem go oc, maaih qangx jiex jauv fai yaac mbenc jienv hnyouv mingh oc, lorz yaac fuqv fin-saeng njaaux caux yaac fuqv fin-saeng oc. Hnangv naaiv nor oc, gu'lienh fin-saeng aac, gu'lienh fin-saeng nor go haic yie mbuo lorz mv taux aqv. Hnangv naaiv nor se gorngv deix waac buangh mienh muoz oc. Oc, hneiv nduov, gorngv Yesu cuotv seix nyei zipv baengh orn njien-youh bun dauh dauh oc. Fai la'kuqv nyei waac ninh mbuo zanc-zanc gorngv Merry Christmas oc. Zinh ndaangc yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, zinh ndaangc maaih i norm deic-bung mborqv jaax, ninh mbuo nyei baeng nduov mborqv jaax gunv zoux gunv nitv faatv doic liuz aeqv, mbu'ndongx maaih ndiuc diuh ndoqc zuonc hnangv aqv. Liuz aeqv, wuov muonz nduov lungh haaix nyutc njang nyei, liuz aeqv, yaac juangv deix nyei, liuz aeqv, zoux gau ninh mbuo za'naaic haiz wuov Yesu cuotv seix nyei nzung orqc, duqv baengh orn muonz wuov. Ninh mbuo haiz diuh nzung aeqv, i bung nyei baeng yietc zungv muangx. Muangx gau ninh mbuo za'naaic dingh mborqv jaax orqc. Nor yie jangx taux naaiv se nduov mbuo lungh ndiev mienh naaic maaih camv gau, ih zanc naaic maaih ziex nyungc daaih nduov mv maaih baengh orn, mv maaih njien-youh, maaih zinh nyaanh nyei jauv, maaih baengc nyei jauv lo haaix, maaih ziex nyungc mbuo gorngv zienc aqv. Mv baac dongh naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi naaic orqc, liuz hnamv jienv dauh dauh oix duqv dongh deix i guanh baeng nyei njien-youh bun taux dauh dauh oc. Hnangv naaiv oc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh orqc. Hnangv naaic Ziouv Yesu oix dorh baengh orn, dorh njien-youh, dorh orn-lorqc daaih taux lungh ndiev, bun taux lungh ndiev dauh dauh orqc, baamh mienh orqc. Hnangv naaic nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Zanc fin fin-saeng aac, Merry Christmas, gorngv waac caux mienh muoz buangh deix mienh muoz oc. A'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv mbuo yiem naaiv hnyangx 2024. Ih ngaax yietc hnyangx jiex daaih haiz mv lauh yietc deix, daaih yietc nzengc yietc hnyangx aqv. Liuz jiex liuz Yesu cuotv seix zipv haiz mv lauh yietc deix, aengx taux yietc nzunc Yesu cuotv seix zipv aqv. Mbuo haiz deix ziex hnoi naaiv haiz benx njien-youh baengh orn nyei hlaax, baengh orn nyei ginx Yesu cuotv seix zipv. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv baengh orn ginx Yesu cuotv seix zipv. O, laengz zingh o, laengz zingh Janx-Fin fin-saeng mbuo. Janx-Fin fin-saeng mbuo ni yiem huaav leiz-baaix dorngh yiem Đắk Nông se jiu-baang duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei fai, fai zuov haaix norm hnoi mbenc oc? O, mbenc yiem 24 wuov muonz, 25 wuov ndorm, mbenc jienv nyei. O, hnangv nor, hnamv deix gorngv ziex norm dorngx, ziex norm jiu-baang gengh maaih deix caamx, maaih deix qangx za'gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc haih dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc Yesu cuotv seix nyei qangx, Yesu cuotv seix zipv fai Christmas nyei naaiv norm ziangh hoc. Mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih, laengz zingh oc, laengz zingh mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, yiem Laauv Guoqv, Canada, Fangsetv fai yiem haaix norm dorngx meih mbuo cuotv mingh zoux gong yiem ga'norm guoqv, ih zanc meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv mangc yiem norm norm qangx, yiem naaiv norm ziangh hoc fai nqa'haav meih mbuo aengx bieqc daaih fai, se mbuo a'hneiv haic oc, a'hneiv meih mbuo duqv bieqc daaih. Hnangv nor mbuo mborqv deix waac oc, mborqv deix nzaangc fai fiev deix Merry Christmas fai baengh orn Yesu cuotv seix zipv oc, jiu tong deix yaac fiev deix daaih oc, jiu tong doic oc, gorngv meih mbuo nyei dorngx, meih mbuo nyei jiu-baang duqv mbenc Yesu cuotv seix zipv nyei fai oc. Hnangv naaiv nor mborqv deix fienx, mborqv deix nzaangc daaih jiu tong bun doic hiuv oc, ga'kaeqv. Ndau wuov laengz zingh dongh maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih oc. Jiem-Fin oc, Leiz Jiem-Fin yaac mborqv nzaangc daaih, ninh gorngv tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Tengx jienv ndau wuov goiv พลอยวิเศษกุล ninh gorngv baengh orn jiex Yesu cuotv seix zipv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, laengz zingh oc. Caux dauh Wuonh Doz fin-saeng, Wuonh Doz fin-saeng caux jienv yie naaiv mborqv nzaangc daaih tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Longc hnyouv oc, yie doqc mv nzengc lorqc, yie doqc mv nangc nzengc. Ninh caux dauh Nadine, sai deix dangc Nadine, yaac fiev daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, bun Ziouv Yesu njiec taux naaiv, Tin-Hungh nyei njoux en njiec taux naaiv baamh gen oc, za'gengh haih longc hnyouv haic oc, meih mborqv nzaangc daaih. Laaix maaih ziex dauh lorqc, maaih ziex dauh za'gengh haih longc hnyouv haic, laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Nor se Merry Christmas bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc, dongh duqv bieqc daaih oc. Zuqc yaac mbuo mv maaih ziangh hoc haih gorngv dauh dauh nyei mbuox fai zipv dauh dauh oc, mv baac laengz zingh oc, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih oc, buangh doic yiem naaiv. Hnangv naaiv nor ndaangc mbuo oix jiez gorn ga'kaeqv ih muonz maaih, ga'kaeqv gorngv jiez gorn oix maaih deix fangx oc, yiem wuov Zingh Maaiz nyei office nyei gong-mienh, hnangv naaiv ga'kaeqv oix bungx deix dien fangx liuz, liuz dangh ga'kaeqv bungx liuz fangx liuz mbuo aengx borqv jienv oc, yiem dongh yie duqv caux jienv Sux mbuo oc, hnangv naaiv duqv mbenc deix nzung dorh mbuo jiez gorn weic buoqc zaangc ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc ih muonz nyei hoc-dauh. Ih muonz nyei hoc-dauh gorngv yietc norm zingh nyeic yiem Yesu cuotv seix nor. Hnangv naaiv nor, ga'kaeqv hnangv naaiv norm siangx bun ga'kaeqv koi deix fangx mangc liuz dangh mbuo aengx borqv jienv oc, wuov koi nzung daaih mbuo juangc jienv buoqc zaangc oc. Laengz zingh oc. Naaiv ndau wuov mbuo nyei dienx taaih naaiv, koi i norm fangx aqv lorqc, mv oix longc ziangh hoc camv, ziangh nor nduov gaav fangx camv gorx, se koi i norm fangx oc. Naaiv yie mbuo nyei dienx taaih nyei mienh muoz yie naaiv oc, naaiv yietc zungv gong-mienh, yie mbuo nyei gong-mienh yie naaiv. Se gorngv buatc naaiv, yie mbuo juangc jienv nyanc hnaangx, juangc jienv nyanc hnaangx liuz zoux leiz-baaix, liuz naaiv nauc nyitc nyei jauv yaac zorqv zingh nyeic nyei jauv la'haaix. Naaiv yie mbuo dienx taaih nyei mienh muoz, la'haaix bun mangc i norm fangx hnangv oc, mv nor bun mangc camv lorqc. Mangc camv haic nyei. Ok, hnangv nor mbuo muangx diuh nzung fai laaix? Aeqv, ga'kaeqv nor mbuo, naaiv norm ziangh hoc mbuo juangc jienv oc buoqc zaangc longc i diuh oc weic Yesu cuotv seix zipv nyei nzung juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh ndaangc mbuo oix juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac oc. Ok. Hnangv nor, laaix gorngv nzung aqv daaih baac fai maah? Da'gorngv yie gorngv ziangx oc. Ok. Gorngv ziangx. Ok, mbuo mangc oc, muangx oc, mbuo muangx deix nzung. Daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz, lengc jeiv nyei juangc jienv oc, yiem ih muonz mbuo hoqc Yesu cuotv seix zipv. Hnangv nor gorngv, oix gorngv Merry Christmas bun taux mbuo dauh dauh oc. Liuz lengc jeiv nyei yiem ih muonz oc, maaih yie mbuo biaa dauh ih naaiv gapv zunv juangc jienv dorh mbuo baaux nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh ziangx taux Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux mbuo lungh ndiev mienh oc. Maaih yie caux Meix oc. Yie mbuo i hmuangv aengx laengz zingh orqc, laengz zingh sux Wiang Gaengc caux jienv ninh sieqv dorn faam orqc, gorngv deix dien waac ทักทาย Merry Christmas oc. Merry Christmas mbuo mienh muoz dauh dauh orqc. Merry Christmas dauh mienh muoz oc. Merry Christmas oc. Merry Christmas oc. Njien-youh baengh orn benx meih nyei yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc. Zeiz nyei orqc. Hnangv naaic nor, mbuo yiem naaiv Christmas Yesu cuotv seix nyei qangx orqc, bun mbuo duqv a'hneiv juangc jienv njien-youh orn-lorqc. Giduc cuotv seix nyei hnoi buangv nzengc baengh orn caux jienv njien-youh orqc. Giduc cuotv seix nyei hnoi buangv nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix guangc nzengc dongh maaih benx nyei yietc zungv. Lungh ndiev maanc mienh duqv maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo nyei maengc gunv nyunc yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Tov bun meih zuqc baengh orn yiem naaiv cuotv seix zipv. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Giduc cuotv seix nyei hnoi buangv nzengc baengh orn caux jienv njien-youh. Ih hnoi mbuo oix guangc nzengc dongh maaih benx nyei yietc zungv. Lungh ndiev maanc mienh zuqc maaih orn-lorqc yaac oix baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo nyei maengc gunv nyunc yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Tov bun meih zuqc baengh orn yiem naaiv cuotv seix zipv. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Tov bun meih, tov bun meih zuqc baengh orn yiem naaiv cuotv seix zipv. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc, orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc, orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Zeiz nyei, tov bun meih duqv baengh orn yiem naaiv cuotv seix zipv. Tov njien-youh caux meih yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Orn-lorqc njien-youh benx meih nyei yiem naaiv ziex zipv nyei hnoi. Aamen nyei fai? Aamen. Hnangv naaiv nor mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc orqc yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv nor mbuo aengx juangc jienv aengx ceng Ziouv Tin-Hungh yietc diuh nzung orqc. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx zorqv ninh nyei nduqc Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn ceix bun mbuo orqc. Se gorngv meih zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc orqc. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc jiex daaih taux kuv fienx mbuo, gorngv mbuo nyei Ziouv Ziouv, dongh yiem mbuo hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix yiem maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei leiz, ziux jienv dongh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix yiem maaz zoux, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Mbetc^le^hem yiem maaz zoux cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc orqc. Hnangv naaic nor, mbuo jiez gorn baaux i diuh orqc, dorh jienv mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh ziangh taux Yesu cuotv seix gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc bun taux naaiv lungh ndiev mienh orqc. Hnangv naaic nor, dangh nqa'haav laai yie mbuo aengx manc-manc aengx baaux diuh yiem nqa'haav laai oc. Hnangv naaic nor. Hnangv naaic nor se laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv caux jienv zuqc mbuo i hmuangv caux jienv dorh mbuo juangc jienv orqc, baaux nzung jangx taux Yesu cuotv seix zipv orqc, njien-youh orn-lorqc bun taux mbuo yietc zungv. Hnangv naaic nor mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc orqc. Hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc oc, bun zanc fin fin-saeng orqc, dorh mbuo juangc jienv hoqc ih muonz nyei hoc dauh orqc. Fin-saeng bungx faaux fai? Fin-saeng bungx faaux oc. A'hneiv nyei zorqv njiec mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz, mbuo za'gengh a'hneiv haic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo ih muonz duqv maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo duqv juangc jienv nor buoqc zaangc Ziouv, duqv juangc jienv nor houc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix. Mbuo za'gengh haiz laengz zingh haic Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv yietv ndapv bieqc norm hlaax daaih, mbuo za'gengh haiz maaih camv nyungc siang haic bun taux mbuo. Maiv gunv mbuo yiem laangz zaangc fai mbuo mingh haaix jauv zaangc fai mbuo njiec bieqc hei bieqc mungv, haaix ndau yaac buatc janx zorng, zorng biangh, zorng ndiangx, zorng ziex nyungc njiec njiec nyei nzueic gau bun mbuo weic jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv. Baac bieqc taux norm hlaax mbuo youc haiz cun-gen nyei ziangh hoc ganh nyungc tiuv daaih jorm, jorm daaih benx namx. Liuz mbuo haiz gengh lengc jeiv haic bun taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac yietv taux dongh wuov, mbuo buatc jiex taux yietc norm Yesu cuotv seix zipv bun mbuo juangc jienv, bun mbuo ih muonz mbuo oix hoqc Ziouv nyei waac diqv dien gorngv taux Yesu cuotv seix zipv. Liuz yaac bun mbuo caux mbuo mienh muoz-doic bun mbuo juangc jienv hoqc yietc joux waac gorngv taux yietc norm zingh nyeic yiem Yesu cuotv seix zipv. Gorngv taux yietc norm zingh nyeic yiem Yesu cuotv seix zipv. Liuz mbuo buatc taux dongh ih zanc mbuo buatc yiem lungh ndiev, maiv gunv dongh ih zanc mbuo bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, Yietc zungv yaac yiem norm Yesu cuotv seix zipv. Ninh mbuo mbenc jienv weic maaih deix se dangv jienv maaiz maaic oix duqv zinh duqv nyaanh longx nyei. Mv baac weic duqv zinh duqv nyaanh longx nyei se weic zuqc mbuo yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Liuz mbuo hnamv jienv mbuo oix mbenc yietc norm zingh nyeic daaih weic bun doic fai bun mbuo nyei dongh wuov longx jiex nyei lorh gaeng doic fai a'nziaauc doic fai yiem mbuo hmuangv doic fai yiem diex maac fu'jueiv fai, mbuo oix mbenc jienv yietc norm zingh nyeic daaih weic bun doic. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux gorngv mbuo buatc lungh ndiev mbuo zaah mangc maaih deix weic jiex taux yietc norm Yesu cuotv seix zipv, gengh maaiz zingh nyeic camv gau. Yietc norm deic-bung ninh mbuo funx daaih gorngv maaiz zingh nyeic camv gau yiem norm Yesu cuotv seix zipv. Zinh nyaanh mingh camv gau, maaiz maaic nyei mienh yaac maaic duqv longx gau, weic duqv oix duqv zingh nyeic daaih weic bun doic se dongh naaiv. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv yietc norm zingh nyeic, yietc norm zingh nyeic bun taux mbuo buatc taux Yesu cuotv seix zipv. Liuz jiex mingh yaac bun mbuo mangc taux yietc norm fangx diqv dien. Liuz zanc mbuo yiem Dallas jiu-baang, fin-saeng tengx bungx jienv mingh oc, yie buatc bungx mingh. Yie mbuo yiem Dallas jiu-baang yaac duqv hungh jaa maaih buonc daaih caux jienv, caux jienv wuov, caux jienv a'hneiv, caux jienv a'hneiv nor jiex Yesu cuotv seix zipv. Baac maaih ziex yiem jiex daaih deix ziex hnoi, yiem i buo hnoi nyei ziangh hoc, yie oix zuqc mv haih mingh haaix, oix zuqc yiem jienv biauv, yiem jienv leiz-baaix dorngh nor zuov. Hungh jaa maaih deix ninh mbuo yiem wuov jiex hungh diex dinc, maaih deix yiem saengv zaangc, maaih deix yiem nquenc zaangc, maaih deix yiem siex zaangc. Ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo daaih dorh zingh nyeic daaih a'hneiv mbuo jiu-baang jiex Yesu cuotv seix zipv. Liuz mbuo mangc taux mv deix zingh nyeic naaic, mbuo buatc taux hungh jaa guinh fouv, maaih buatc ziex nzangc guinh fouv. Maaih norm baav zingh nyeic ninh mbuo dorh daaih gorngv ninh mbuo maaih buang waac bun mbuo weic jiex Yesu cuotv seix zipv. Mv baac maaih norm baav zingh nyeic ninh mbuo fiev jienv nzaangc se mbuo buatc haiz maaih nyungc baav orn duqv hnyouv. Mv baac norm baav zingh nyeic naaic mbuo buatc haiz mv orn duqv hnyouv, weic zuqc ninh mbuo mv fiev gorngv taux gorngv Yesu cuotv seix zipv. Ninh mbuo kungx gorngv a'hneiv hnangv. A'hneiv lorqc, mingh duqv mbuo a'hneiv nyungc. A'hneiv jiex siang-hnyangx fai? A'hneiv cuotv seix hnoi fai? A'hneiv dongh wuov mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih buangv hlaax fai? Naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc naaic mbuo oix zuqc maaih jienv ninh nyei hoqc dauh. Maaih deix ninh mbuo dorh zingh nyeic daaih bun naaic mbuo buatc mv maaih hoqc dauh, naaic mbuo haih buatc haiz mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haiz mv buangv hnyouv. Hnangv naaic, nyungc zeiv se oix gorngv deix taux naaic, gorngv deix taux naaic hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv ih zanc mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo gorngv taux dongh norm zingh nyeic mbuo mbenc jienv weic bun doic, a'hneiv doic weic jiex Yesu cuotv seix zipv. Mv baac naaiv maaih yietc nyungc gorngv taux baamh gen nyei ga'naaiv, benx dongh wuov minc zinh nyei ga'naaiv. Mv zeiz weic haaix dongh za'gengh wuov longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh. Hnangv naaic mbuo longc jienv taux bun taux mbuo Giduc mienh fai mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv taux mbuo jiex yietc norm Yesu cuotv seix zipv. Mbuo mv zeiz weic hnamv jienv jiex yietc norm Yesu cuotv seix zipv benx leiz fai benx oix zuqc benx yietc norm zipv hnangv, fai zoux jiex tong leiz hnangv. Hnangv naaic, hnangv naaic yie oix caux mbuo mienh muoz mbuo gorngv taux mbuo yietv bieqc norm hlaax daaih fai mbuo mbenc jienv jiex Yesu cuotv seix zipv, mbuo oix zuqc maaih lamh hnamv, liuz mbuo oix zuqc longx-longx nyei corngh yaac longx-longx nyei zaah yaac saamx mangc taux dongh wuov Tin-Hungh bun nyei domh zingh nyeic bun. Hnangv naaic Tin-Hungh ceix bun norm domh zingh nyeic mbuo, laaix mbuo mv maaih waac gorngv duqv taux. Liuz norm domh zingh nyeic laaix baamh gen nyei zingh nyeic mv maaih dorngx beiv, mv haih maaih haaix nyungc daaih div duqv dongh Tin-Hungh bun norm zingh nyeic. Hnangv naaic mbuo mangc taux Tin-Hungh bun dongh norm zingh nyeic mbuo se bun mbuo mangc mingh taux yiem wuov ih muonz yie caux mbuo juangc jienv hoqc maaih gorngv maaih buo nyungc hnangv. Naaiv norm zingh nyeic naaic mbuo mangc taux mbuo buatc taux gorngv mbuo buatc yiem wuov Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Liuz zanc mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih naaiv, mbuo yaac longc dongh naaiv yiemc Ging-Sou daaih zoux mbuo dienx taaih nyei houx-dauh, dienx taaih nyei wuov gorn-ndoqv yaac dongh naaiv yiemc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, ninh ceix Norm, ninh ceix norm domh zingh nyeic bun lungh ndiev maanc mienh. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh norm domh zingh nyeic weic bun taux mbuo lungh ndiev maanc mienh, mbuo buatc yiem ga'ndiev Ging-Sou naaiv, Yo^han 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh, mbuo hnangv jangx mbuo gorngv mbuo hnamv doic, mbuo bun zingh nyeic doic. Naaiv nyungc naaic mbuo duqv nyei zingh nyeic se mbuo hnamv gorngv benx minc zinh fai dangh baav fai benx orn hnyouv doic tengx duqv deix baav mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei jauv. Mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh bun, Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh weic haaix nyungc? Mbuo weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mouz dauh baamh mienh, mbuo hnamv mbuo yiem Lomaa Sou 3 zaang nyei 23 yiemc Ging-Sou gorngv, mouz dauh baamh mienh weic haaix nor? Weic laaix zuiz nyei gong-zinh zoux bun mbuo mouz dauh baamh mienh weic zuiz nyei gong-zinh zungv zuqc daic. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo zungv maiv puix duqv zipv norm domh zingh nyeic. Mbuo ziouc duqv ndortv deic nyuoqc, ziouc duqv yiem dauh douz-koiv caux Saadaan zuqc dingc zuiz. Mv baac weic laaix Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo mouz dauh baamh mienh leih Tin-Hungh go zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh lorz ziex nyungc za'eix, ziex nyungc za'eix, ziex nyungc jauv daaih weic div oix bun mbuo duqv biaux ndutv fai biaux ndutv deic nyuoqc fai, fai mbuo tengx bun mbuo fiou gong-daqv tengx mbuo duqv njoux fai, fai lorz ziex nyungc daaih weic div, div weic Tin-Hungh nyei fai. Hnangv naaic mbuo buatc taux mbuo yietc zei zoux yietc zei leih go Tin-Hungh, yietc zei zoux yietc zei ziqc zuiz Tin-Hungh, yietc zei zoux yietc zei maaih zuiz camv. Naaiv se weic mbuo mouz dauh mbuo weic zuiz nyei gong-zinh zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih hnamv haic mbuo, korv-lienh haic mbuo, maiv oix mbuo mouz dauh mbuo ndortv deic nyuoqc caux Saadaan yiem wuov douz-koiv zuqc dingc zuiz. Tin-Hungh cingx daaih paaiv ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix weic benx yietc norm domh zingh nyeic weic bun taux mbuo mouz dauh. Hnangv naaic ninh gorngv taux naaiv norm domh zingh nyeic mbuo haaix dauh mbuo, ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, se dongh naaiv aqv. Naaiv gorngv taux yietc nyungc domh zingh nyeic longx jiex se dongh naaiv. Liuz jiex daaih aengx jiex mingh bun mbuo mangc mingh taux gorngv liuz Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh ceix bun naaiv norm domh zingh nyeic gaux duqv lungh ndiev maanc mienh qiemx zuqc nyei, fai gaux duqv lungh ndiev maanc mienh qiemx longc nyei, qiemx zuqc nyei. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh ceix norm domh zingh nyeic gaux duqv mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo qiemx zuqc nyei se mbuo hnamv gorngv mbuo qiemx zuqc. Mbuo mangc taux hnangv yiem mbuo buatc yiem Lugaa 2 zaang yiem wuov 11 naaiv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv mengh mbuox mbuo. Hnangv naaic mbuo weic cingx daaih mbuo mouz dauh gorngv mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc taux gorngv yiem lungh ndiev mbuo buatc taux mbuo buatc maaih deix weic fiou gong-daqv lorz ziex nyungc jauv ziex nyungc za'eix naaic duqv ninh mbuo setv mueiz ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Setv mueiz naaic duqv ninh mbuo duqv njoux. Setv mueiz naaic ninh mbuo duqv nyei buonc naaic maaih lamh longc weic bun taux ninh mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv yietc zei jang mbuo jiex gorngv, mbuo gorngv yietc da'yietv nyungc wuov, yietc zei zoux yietc zei leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mbuo buatc taux gorngv mv norm domh zingh nyeic se gaux duqv benx hlo haic nyei zingh nyeic, benx hlo haic nyei en weic bun taux mbuo lungh ndiev mbuo maanc mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv norm domh zingh nyeic weic bun taux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ih jaax hnoi mbuo buatc corc maaih mienh camv nyei weic zieqv mv duqv, mv baac maaih deix zieqv duqv mv baac mv oix zipv, se dongh naaiv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux yiem jang dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv, ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh joux waac weic gorngv taux ih hnoi. Ih hnoi mbuo buatc taux zinh ndaangc, mbuo buatc taux zinh ndaangc gorngv taux ih hnoi mbuo buatc hnangv gorngv taux wuov, yiem loz-ngaengc buv nyei wuov gitv lungh ndiev, Njoux Ziouv cuotv seix daaih, mbuo buatc jiez gorn. Jiez gorn cingx daaih gorngv taux mbuo baamh, jiez gorn mbuo baamh mienh. Mbuo baamh mienh nyei Seix zeiv daaih mbuo buatc taux jiez gorn daaih mbuo buatc ih jaax hnoi yie gorngv taux maaih ziex nzunc gorngv taux, yie naaic mienh muoz gorngv, ih zanc beiv hnangv nyungc zeiv daaih mbuo zoux mbuo nyei mienh houz, mbuo nyei mienh houz daan fai mbuo nyei yietc dauh mienh mbuo nyei piux mbuo nyei daan, se gorngv mbuo maaih jauv oc, maaih wuov domh gen domh bieiv nqapv jienv yienx, mv baac maaih jienv mbuo nyei fangx, maaih jienv mbuo nyei mbuox yiem wuov. Se gorngv mv maaih oc, mv maaih mbuo nyei hnoi hlaax hnyangx, mbuo hnamv gorngv mbuo m'kuaaiv ga'naaiv naaic maaih jaax-zinh nyei fai? Mbuo sienx gorngv mbuo m'kuaaiv ga'naaiv naaic mv maaih haaix nyungc jaax-zinh bun mbuo. Liuz mbuo buatc Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen cuotv seix daaih, mbuo buatc jiex daaih, yiem naaiv jiex daaih 2000 lengh hnyangx, yiem da'yietv jiez gorn saauv jienv jiex daaih taux 2000 lengh hnyangx. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv, ih zanc mbuo mangc taux mbuo buatc naaiv lungh ndiev mbuo maanc mienh mbuo ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv corc mbuo, caux mbuo yiem, Ziouv corc yiem jienv mbuo mbu'ndongx qangx, mv baac mbuo zieqv mv duqv Ziouv, liuz mbuo mv zipv Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux mbuo buatc taux gorngv, mbuo zaah mangc oix zuqc samx mangc gaax mbuo, mbuo taux mbuo oix zuqc taux ziangh hoc goiv hnyouv aqv. Taux ziangh hoc gaanv gaanv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, liuz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se dongh naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc taux. Bun mbuo mangc, bun mbuo mangc mingh taux yietc nyungc. Hnangv naaic mbuo buatc taux maaih yietc nyungc hlo jiex, hlo jiex nqaeqv jienv mbuo lungh ndiev, lungh ndiev mienh zieqv maiv duqv Tin-Hungh, zieqv maiv duqv Tin-Hungh ceix nyei domh zingh nyeic se zuiz, se zuiz. Zuiz nyei gong-zinh weic nqaeqv jienv zuiz nyei gong-zinh zoux bun mienh leih go Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mbuo baamh mienh naaic mbuo zieqv mv duqv Ziouv. Liuz mv baac haiz, mv baac maaih deix haiz doix, haiz doix mv haiz. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv ih jaax hnoi weic kuv fienx, kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, kuv fienx mingh jomc lungh ndiev mingh taux maanc fingx. Maaih deix mienh duqv haiz mv baac maaih deix mienh mv oix zipv weic zuiz nyei gong-zinh, zuiz zoux, zuiz nyei qaqv, hmuangx nyei qaqv nqaeqv jienv. Liuz mbuo haiz mv baac haiz mv mengh baeqc, haiz mv baac haiz mv zien, oix sienx mv baac mv haih sienx. Hnangv naaic mbuo buatc taux cingx daaih Ziouv Yesu njiec baamh oc, njiec baamh, njiec baamh cuotv seix weic njoux zuiz-mienh. Weic njoux zuiz-mienh, mbuo hiuv duqv gorngv weic njoux zuiz-mienh se mbuo buatc taux dongh mbuo buatc gorngv fih hnangv nyei weic njoux mbuo zuiz-mienh. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc, wuov dauh mv zuqc deic, mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Liuz mbuo aengx mangc mingh taux da'faam, da'faam nyungc, da'faam nyungc yaac fih hnangv nyei dongh mv yiemc Ging-Sou gorngv bun mbuo zoux zorng-zengx, gorngv taux Tin-Hungh mbenc ziangx. Hnangv naaic mbenc, Tin-Hungh mbenc ziangx yietc norm domh zingh nyeic liuz ceix bun maanc mienh. Naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx aqv. Mbuo mouz dauh mbuo leih go Tin-Hungh, liuz mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo leih go jienv Tin-Hungh mingh, mbuo mv maaih haaix nyungc jauv daaih haih bun mbuo zoux bun mbuo duqv njoux. Tin-Hungh mbenc ziangx mv norm domh zingh nyeic bun mbuo duqv zipv. Mv baac norm domh zingh nyeic naaic mbuo buatc taux gorngv naaic mbuo yietc nyungc naaic mbuo oix zuqc mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang doic, liuz mbuo jiex yietc norm Yesu cuotv seix zipv, mbuo zuqc longx-longx nyei samx mangc, zaah mangc mbuo ganh nyei maengc. Maaih deix mbuo jiex yietc norm Yesu cuotv seix zipv, mbuo zorng-mbenc daaih, zorng-zuqv nzueic, maaiz lui-houx daaih zuqv jiex Yesu cuotv seix zipv nzueic, fai mbenc nyanc hopv kuv, zorng biauv nzueic, zorng dorngx dauh nzueic. Mv baac yietc nyungc naaic mbuo oix zuqc hnamv taux mangc gaax, liuz mbuo nyei maengc, mbuo duqv zipv mv norm domh zingh nyeic mv gaengh. Mbuo mv norm domh zingh nyeic maaih deix mbuo mv gaengh za'gengh zien duqv zipv. Mbuo duqv zipv mv norm domh zingh nyeic se mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, liuz mbuo cingx daaih haih zien-zien nyei zipv mv norm domh zingh nyeic. Mv norm domh zingh nyeic naaic mbuo duqv se gorngv mbuo yietc Tin-Hungh ninh ceix bun, ninh ceix bun, ninh ceix bun nyungc, ninh ceix bun dongh hiuv duqv, ceix bun dongh wuov hiuv duqv ninh nyei mienh, mengh baeqc, mengh baeqc ninh nyei, dongh ceix bun maanc mienh hiuv duqv ninh nyei mienh, sienx kaux ninh nyei mienh, liuz dongh mv norm domh zingh nyeic naaiv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv dongh wuov mbuo ceix bun, ceix bun nyei, ceix bun mv norm domh zingh nyeic bun maanc mienh liuz hiuv duqv zipv ninh wuov deix mienh. Liuz wuov deix mienh naaic nyei maengc, ninh mbuo nyei maengc za'gengh tiuv goiv yienc mbenc ninh mbuo saauv jienv Tin-Hungh nyei fuqv, saauv jienv Tin-Hungh nyei en, liuz saauv jienv Tin-Hungh dongh wuov ceix bun dongh mv norm zingh nyeic, dongh wuov hlo haic nyei zingh nyeic, jaaix haic nyei zingh nyeic weic bun taux ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo yaac maaih hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh. Dongh mbuo buatc taux gorngv hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun norm zingh nyeic. Ndorm muonz buoqc zaangc Ziouv yaac mv kouv bun ninh mbuo, fu-sux Tin-Hungh nyei jauv mv kouv bun ninh mbuo. Liuz ninh mbuo weic zoux kuv sic weic bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ninh mbuo yaac mv maaih nyungc nqaeqv duqv zuqc ninh mbuo, mv maaih nyungc baeng duqv zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mengh baeqc, ninh mbuo hiuv duqv dongh wuov Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh ceix nyei en, Tin-Hungh ceix wuov norm domh zingh nyeic weic bun ninh mbuo se dongh naaiv. Aengx jiex mingh bun mbuo mangc, taux mbuo duqv mangc daaih ih muonz mbuo buo joux waac, buo joux waac gorngv taux dongh wuov Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh mbenc ziangx domh zingh nyeic bun mbuo. Liuz dongh naaiv daaux nqaang daaih setv mueiz, setv mueiz oix bun mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz doic bun mbuo hnamv, bun mbuo samx mangc, zaah mangc. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo mv gaengh duqv tiuv, mbuo nyei maengc gaengh duqv goiv yienc, mbuo zuqc gaanv gaanv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu. Hnangv jangx yiemc Ging-Sou, Yo^han da'faam zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Se dongh naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic mbuo mienh muoz, yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, laeh bun mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv, bun mbuo duqv zipv njien-youh, duqv zipv baengh orn. Liuz mbuo se gorngv mbuo goiv hnyouv, zien goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Yesu nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Tin-Hungh nyei njien-youh taux daauh taux mueiz yiem mbuo nyei maengc ziangh seix taux nqa'haav hingv wuov seix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Zanc Fin fin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo juangc jienv daaih mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Lengc jeiv nyei gorngv taux Yesu cuotv seix zipv, Christmas, maaih hnyungv eix leiz, maaih hnyungv yietc nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Zeiz nyei, gauh camv lungh ndiev mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv zien-zien nyei yietc nyeic, maiv hiuv duqv zien-zien nyei eix leiz gorngv Christmas se maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih caux yie. Mv baac laengz zingh, laengz zingh ih muonz Zanc Fin fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux orqc, gorngv taux Yesu cuotv seix zipv fai Christmas naaiv maaih hnyungv yietc nyeic se yietc norm zingh nyeic yiem Yesu orqc, dongh bun taux mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev mienh orqc. Liuz naaiv norm zingh nyeic yaac bun taux dauh dauh yiem naaiv lungh ndiev mienh, gaux bun taux meih, gaux bun taux yie. Gauh camv nor nzunc baav ninh mbuo mbenc zingh nyeic nor bun haaix dauh zorqv liuz maaih deix duqv, maaih deix mv duqv orqc. Mv baac yiem naaiv Tin-Hungh mbenc naaiv norm zingh nyeic, Ziouv Yesu Giduc bun taux naaiv lungh ndiev mienh, dauh dauh maaih leiz duqv zipv. Se gorngv meih koi hnyouv zipv, meih ziouc maaih leiz duqv zipv. Liuz naaiv se benx yietc norm jaaix haic nyei zingh nyeic, lengc jeiv haic nyei zingh nyeic bun taux lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx bun qangx oc, wuov Yongc Fuqv fin-saeng aac, Yongc Fuqv fin-saeng ni duqv mangc duqv muangx duqv haiz liuz naaiv norm maaih eix leiz haic nyei zingh nyeic liuz, aengx tipv deix hnyungv fai aengx taan deix hnyungv oc. Koi dangh maiv orqc. O, laengz zingh nduov Zanc Fin fin-saeng nor duqv dorh mbuo buatc taux gorngv yiem Yesu cuotv seix zipv naaiv mbuo gengh duqv longx haic nyei zingh nyeic orqc. Gorngv yietc norm zingh nyeic, yie muangx daaih nor benx haaix jangx i norm zingh nyeic nor, se dingc bun ninh nyei ndoqc Dorn mbuo weic bun mbuo maiv zuqc mietc. Da'yietv maiv zuqc mietc. Da'nyeic duqv yietc liuz nyei maengc orqc, naaiv gengh longx haic. Naaiv benx nduov maaih eix leiz haic bun taux mbuo nyei, mbuo za'gengh qiemx zuqc jiex nyei dorngx aqv. Benx zingh nyeic mbuo gengh qiemx zuqc jiex nyei dorngx. Yie jangx taux wuov zanc yie benx fu'jueiv, yie zuov jiex hnyangx, zuov taux mbuo, wuov zanc naaic kungx haiz gorngv, o, Christmas naaic benx Janx-Faalaang nyei jiex hnyangx oc. Nzunc hnoi yie jangx taux gorngv naaic mv guen zuqc yie nyei. Liuz aeqv, ndau wuov yie naaic benx mienh, yie zuov mbuo mienh nyei jiex hnyangx. Taux mienh jiex hnyangx naaic yie duqv jauv-siqv da'yietv. Da'nyeic, ndau wuov domh mienh mbuo daix jiex hnyangx dungz daaih liuz jienv, nzunc hnoi mbuo dorh orqc-laapc daaih ziqv ndaang haic, mbuo da'kungx jangx taux naaic. Liuz jauv-siqv duqv ndau wuov orqc-laapc. Liuz nqa'haav njiec taux Janx-Taiv dorngx daaih, o, nzunc hnoi mbuo aengx maaih Janx-Taiv nyei jiex hnyangx. Janx-Taiv jiex hnyangx naaic da'yietv duqv nyei se ndau wuov a'hneiv haic, duqv pietv wuom. Gengh nauc nyitc gau, meih ndaauc wuom nyei, yie ndaauc wuom, meih ndorn nzengc liuz duqv caux jienv doic gan jienv laangh horngc mingh hopv diuv nquin liuz se naaic gan jienv laangh horngc mingh, cangx heix jienv mingh naaic benx wuov biei biaa hnoi gengh haiz nauc nyetc gau, mingh wuov mingh naaiv nziaauc oc. Liuz aeqv, mv zuqc hnoi naaic benx mbuo gorngv, o, taux Christmas naaic mv zeiz benx zuqc mbuo nyei aqv. Naaiv haiz mv taux, maiv hnyouv eix leiz bun mbuo. Mv baac nqa'haav duqv zipv sienx liuz Ziouv Yesu nzunc hnoi, mbuo bieqc hnyouv taux, uv, naaiv za'gengh benx longc jienv haic taux mbuo nyei ziangh maengc niaa, dongh wuov Tin-Hungh, dongh wuov mbuo Christmas se jangx taux Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix naaiv baamh gen oc. Mv zeiz janx-ba'langh nyei jiex hnyangx. Aeqv, zoux hnyungv Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix yiem mbuo baamh gen benx baamh mienh, weic zuqc mbuo naaic benx zuiz-mienh nyei. Zuiz-mienh maaih ziqc zuiz Tin-Hungh liuz, mbuo zuov jienv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz, siemv mbuo nyei zuiz. Liuz aeqv, mbuo hnangv zuqc wuonx jienv loh nyei mienh aeqv, zuov ninh mbuo dingc zuiz nyei hnoi, gorngv oix zuqc daix mbuo fai dorh mbuo mingh baqv ndie daic fai dorh mbuo mingh souv jienv longc congx buonv daic fai Janx-Taiv waac gorngv ประหารชีวิต nor, mbuo zuov jienv norm hnoi aqv. Mbuo benx zuiz-mienh, mbuo zuov jienv zuqc mietc, zuov jienv dingc zuiz, zuov jienv ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, bun ninh ndoqc Dorn daaih cuotv seix daaih njoux mbuo, daaih daic div mbuo liuz bun mbuo maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Hnangv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc gorngv nor, ninh hnamv haic mbuo, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, zorqv ninh ganh nyei ndoqc Dorn fungx bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc. Haaix dauh kang nyei a'hneiv longx haic nyei zingh nyeic se bun yie zuiz-mienh mv zuqc dingc zuiz aqv nyei. Zuov jienv dingc zuiz, mv baac maaih dauh Ziouv Yesu njiec daaih gorngv, meih sienx kaux yie nor, wuov yie guangc meih nyei zuiz aqv. Dongh zeix yie daaih wuov dauh, dongh wuov maaih leiz dingc nyei zuiz wuov dauh ganh gorngv yie mv longc meih nyei zuiz aqv, yie guangc meih nyei zuiz aqv, meih mv zuqc mietc aqv. Naaiv se benx da'yietv kang nyei zingh nyeic. Da'nyeic kang nyei zingh nyeic aengx gorngv taux gorngv, o, ndau wuov yie mbenc ziangx yietc liuz nyei maengc bun meih. Mv daan mv zuqc dingc zuiz hnangv, meih aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, aengx duqv yietc liuz nyei maengc dongh wuov duqv caux Tin-Hungh yiem. Duqv Tin-Hungh benx mbuo nyei Die liuz, mbuo cuotv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem nyei. Hnangv naaic mbuo se gorngv mbuo zuqc dingc zuiz nor, mbuo ndortv deic nyuoqc yiem dongh koiv nyei. Mv baac se gorngv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc nor, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo mv zuqc ndortv dongh koiv naaic. A'hneiv jiex dongh naaic liuz aqv, nzunc hnoi maiv daan mbuo naaic hnangv, mbuo aengx duqv mingh caux Tin-Hungh nyei guaix tin-dorngh yietc liuz, baengh orn orn-lorqc yietc liuz, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ziangh seix zaangc duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz, yie benx Tin-Hungh nyei dorn. Maaih leiz maaih lingc yiem Tin-Hungh daaih beu jienv yie. Maaih leiz maaih lingc caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih leiz maaih lingc longc Tin-Hungh nyei hatc maaz, hingh jiex mienv, hingh jiex nduov guaix nyei jauv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex yietc zungv zuiz nyei jauv naaic benx dongh naaiv aqv, dongh weic Ziouv Yesu daaih njiec cuotv seix baamh gen naaiv, mbuo yie duqv naaic nyei aqv. Hnangv naaic zungv gauh maaih ziqc zinh jiex dongh wuov jauv-siqv, dongh wuov mbuo mienh jiex hnyangx wuov, fai orv-siqv orv-laapc wuov, aengx gauh ziqc zinh jiex dongh wuov, dongh wuov Janx-Korv-Lormx nyei jiex hnyangx, Janx-Taiv jiex hnyangx, duqv pietv wuom nauc nyeic njien-youh dangh, hopv diuv la'haaix deix, gauh maaih eix leiz jiex se duqv mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yiem ndau wuov Yo^han da'3 zaang 18 yiemc oc, gorngv taux gorngv ndau wuov Yesu daaih njoux liuz mbuo, ninh daaih bun mbuo maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem 18 yiemc borqv jienv mingh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ndau wuov mienh muoz-doic, weic naaiv tov mbuox taux mienh muoz dongh mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh wuov deix, Gan goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh weic zuqc Ziouv Yesu daaih weic meih aqv. Yesu daaih njoux meih aqv. Yesu cunv jienv zingh nyeic bun meih aqv, bun meih ndau wuov duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc mietc, maiv zuqc ndortv daaih nyuoqc aqv, aengx bun meih duqv ndau wuov yietc liuz nyei maengc aqv. Mv baac se gorngv mbuo piatv gengh korv-fiqv haic, Tin-Hungh baac baac daaih weic mbuo, daaih njoux mbuo, mv baac mbuo mv zipv. Nqa'haav setv mueiz mbuo zuqc dingc zuiz. Nzunc hnoi mbuo zuqc dingc zuiz naaic aqv. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo nyei aqv. Mv zeiz gorngv maiv jauv njoux mbuo, maaih jauv njoux mbuo nyei, mbuo ganh mv zipv, mbuo ganh mv sienx kaux ninh nyei ndoh Dorn, mbuo ziouc daaih zuqc dingc zuiz. Hnangv nor naaic gengh tengx mbuo korv-fiqv haic. Hnangv naaic se duqv liuz Ziouv Yesu se daaih bieqc hnyouv gorngv norm hnoi naaiv gengh benx orn-lorqc nyei hnoi, gengh benx njien-youh nyei hnoi, tengx duqv yie maiv maaih zuiz aqv, tengx duqv yie gaamv duqv ndau wuov cuotv naaiv baamh gen mingh daic dangx jiex ziangh hoc yie ziex duqv gorngv yie mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Yie duqv Tin-Hungh bun yie suiv cuotv naaiv baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh yietc liuz, duqv yietc liuz hnangv nor. Bun mienh muoz duqv caux jienv yie duqv mv deix zingh nyeic. Naaiv se daaih maaih eix leiz haih bun taux mbuo nyei maengc oc, gengh benx orn-lorqc njien-youh haic nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, aengx duqv tipv, aengx duqv jaa deix. Wuov Yesu cuotv seix zipv gengh maaih yietc nyeic maaih eix leiz haic, mv zeiz wuov a'hneiv duqv jauv-siqv hnangv oc, fai duqv orn-laapc orn-dingx hnangv, fai duqv pietv wuom, fai mingh gan janx tov njuov ขนมจ๊อก nor, liuz mv baac Yesu cuotv seix zipv gengh maaih yietc nyeic maaih eix leiz, maaih jaax-zinh jaaix haic bun taux meih caux yie. Hnangv jangx zuqc jangx yie fuqv fin-saeng gorngv nor, yie naaiv se faix nyei sienx Tin-Hungh nyei aqv. Hnangv naaiv nor, yie dongh yie jangx duqv nyei ziangh hoc, 7 hnyangx, 8 hnyangx, 6 hnyangx, 10 hnyangx naaic, hnyangx-hnyangx dongh domh mienh fai caux jienv jiu-baang doic mbenc Christmas fai mbenc Yesu cuotv seix zipv naaic, muonz nor ninh mbuo maaiz jai daaih orqc, camv gorx daix dungz daaih zuov jienv loh, jangx ndorm nziouv nyei, jiex daaih daix jai daix dungz daaih mbenc Yesu cuotv seix zipv. Za'gengh haiz maaih njien-youh orn-lorqc haic jangx taux naaic, jangx taux naaiv deix qangx, jangx taux zinh ndaangc benx fu'jueiv nyei ziangh hoc jorm hnyouv haic. Liuz aengx yietc nyungc dongh yie benx fu'jueiv ziangh hoc mbenc Christmas, yietc nyungc se a'hneiv haic dongh ninh mbuo zorqv dorng biouv daaih guaeng liuz tiux mingh caangv dorng biouv. Mv haih la'kuqv yietc nyungc, tiux mingh caangv dorng biouv weic zuqc mbuo yie naaic siepv haic nyei aqv. Da'faanh gaengh duqv mbu'ziex yie daaih caangv duqv gauh camv oc. A'hneiv haic. Naaiv se dongh mbuo fu'jueiv fai mbuo, dongh mbuo hnamv taux gorngv, ei, zien-zien nyei yietc nyeic, zien-zien nyei eix leiz se maaih haaix nyungc eix leiz yietc nyeic Yesu cuotv seix zipv nyei jauv oc. Hnangv nor ih muonz laengz zingh Ziouv fin-saeng duqv taan, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng yaac duqv aengx tipv bun mbuo duqv buatc taux gorngv Yesu cuotv seix zipv fai Christmas naaiv maaih haaix nyungc zien-zien eix leiz bun taux meih caux yie. Laengz zingh oc. Nor guv liemh fin-saeng ni, mangc gaax wuov yaac fuqv fin-saeng zuov jienv jauv-siqv, fin-saeng ni zuov jienv nyungc hnyangx-hnyangx. Guv liemh fin-saeng aac. Yie nor se daaih gorngv hnangv nyei oc liuz, yie mv jangx gorngv za'gengh maaih haaix nyungc weic zuqc yie mbuo naaic benx kouv nyei mienh, yietc nzengc yaac mingh jiex hnyangx mbuo yaac caux mienh mv njiec oc. Liuz mbuo daaih yiem dongh wuov aqc nyei qangx, jangx duqv hnangv nor gauh camv benx fu'jueiv nyei ziangh hoc. Mv baac ih zanc se oix gorngv taux dongh wuov, hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh maaih camv nyei mbuo duqv piatv liuz kang, duqv dongh wuov yietc liuz nyei maengc naaic mbuo duqv daaih aqv. Liuz haaix zanc taux naaiv Ziouv Yesu cuotv seix zipv mbuo a'hneiv njien-youh nyei caux jienv mbenc, caux jienv hoqc jangx taux Tin-Hungh nyei en, yaac hnamv taux dongh mv gaengh duqv wuov deix orqc. Liuz ih zanc naaiv se mbuo dongh deix mbuo caux jienv a'hneiv njien-youh aqv. Mv baac maaih mienh camv haic sienx Tin-Hungh daaih aqv, mv baac corc dongh wuov maiv dingc, mbuo duqv njoux en meih fai mbuo duqv njoux fai mv gaengh duqv, corc hnyouv mbungh mbienv nyei, aengx caux jienv maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, dongh wuov dengh dengv lorz kang dongh wuov gauh jienv jiex, dongh gauh longx jiex yaac fuqv fin-saeng jauv-siqv wuov orqc. Dongh naaic se dongh Yesu cuotv seix zipv naaiv aqv. Liuz hnamv jienv oc, dongh ih ndorm mbuo haiz zanc fin fin-saeng zunh nyei doz, taan nyei Ging-Sou, caux yie nyei fuqv fin-saeng gorngv nyei, dongh maiv gaengh hiuv duqv wuov deix mienh muoz fai dongh hnyouv mbungh mbienv nyei wuov deix, tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo haih duqv zipv dongh zien zien nyei Yesu zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh naaiv Yesu cuotv seix naaiv orqc. Liuz ziouc duqv njien-youh nyei baengh orn mienh dauh oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Kuv liemh fin-saeng yaac duqv aengx tipv deix taan deix bun mbuo gunv bungx dingc hnyouv naaiv mv zeiz orqc, mbuo daaih, mbuo yietc zungv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se dongh mbuo a'hneiv hiuv duqv zien-zien nyei leiz, mv baac dongh maaih deix mv gaengh duqv sienx Tin-Hungh, maaih qangx duqv bieqc daaih mangc, maaih qangx duqv daaih haiz se naaiv se gengh dongh yie mbuo duqv zipv, yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo duqv zipv, yie mbuo a'hneiv, yie mbuo njien-youh orn-lorqc liuz, yie mbuo yaac oix taan bun meih mbuo caux jienv yie mbuo a'hneiv orn-lorqc zipv naaiv nyungc nyei zingh nyeic, zipv naaiv norm zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun taux lungh ndiev mienh dauh dauh se Ziouv Yesu Giduc orqc. Gorqv-kaeqv, gorqv-kaeqv ni hnangv nor. Zuov nyungc, zuov mv zeiz zuov jauv-siqv, zuov angh-bau haic, zuov ซองแดงๆ. Mv zeiz, jiex hnyangx zuov angh-bau laac. Meih naaiv zuov meih zouv donx hnaangx kuv bun nyanc saah. Gorngv laengz zingh fin-saeng lorqc, gorngv taux zingh nyeic se baeqc baeqc duqv daaih nyei ga'naaiv. Mv zeiz gorngv zuqc, hnangv gorngv zuqc maaiz zuqc mingh lorz fai Tin-Hungh, mienh mbenc daaih bun nyei, naaiv se Tin-Hungh mbenc daaih bun norm domh zingh nyeic. Longc hiuv haic. Naaiv ih hnoi yie mbuo nyei dienx taaih yie mbuo mv baac bun zingh nyeic, bun zingh nyeic ndau wuov taux gong-mienh la'haaix, yaac maaih deix se bun liuz zingh nyeic mv baac maaih deix zorqv zingh nyeic wuov, hietv jienv fiqv jienv nzaangc haaix dauh zorqv zuqc haaix norm haaix norm la'haaix wuov. Nyei dorn zorqv duqv norm ndau wuov yie mbuo heuc ตู้แหลง fai ndau wuov domh norm mbuo heuc ตู้เย็น orqc. ตู้เย็น, norm ตู้เย็น. Yie mbuo dienx taaih bun deix ga'naaiv lorqc, jaa-sic camv nyei maaih norm ตู้เย็น. Nyei dorn zuqv duqv norm, zorqv duqv norm wuov ga'naaiv namx naaic, biauv namx, tongx namx, domh tongx namx naaic. Zorqv daaih duqv daaih ninh yaac haiz, biauv yaac maaih nyei nor, ninh mv longc, ninh aengx bun dieh dauh, bun dieh dauh gong-mienh, dongh ndau wuov qomx zuqc wuov deix. Naaiv yie buatc nyei dorn mv baac ninh maaih hnyouv jangv, ninh zipv duqv daaih, ninh zorqv duqv daaih lorqc, zorqv duqv daaih. Koi ninh duqv norm ninh mv baac ninh aengx daaih mingh bun taux ninh nyei ndau wuov njaaux doic, corc jienv zoux gong zoux mv baac m'dauh ninh mv maaih nyei, ninh biauv, ninh nzou biauv yiem nor ninh mv maaih norm ndau wuov ตู้แหลง, mv maaih ga'naaiv namx, biauv namx nor bun dauh. Naaiv yie buatc nyei dorn, o, longc hnyouv haic, ninh se maaih hnyouv bun. Naaiv se benx yietc norm dongh ndau wuov zingh nyeic, dongh ndau wuov baeqc baeqc duqv daaih nyei. Naaiv laah ih hnoi yie mbuo yaac gorngv taux 10 nyungc peix fuc haic nyei zingh nyeic yiem Yesu cuotv seix zipv nyei. 10 nyungc peix fuc haic nyei sic oc. Yiem Yesu cuotv seix zipv nyei ziangh hoc, dongh yietc norm se zingh nyeic siang-ziangh maengc. Zuiz-mienh horpc zuqc daic mv baac duqv siang, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv benx peix fuc haic nyei sic. Naaiv benx yietc norm ndau wuov peix fuc haic nyei jauv, dongh Yesu cuotv seix zipv nyei jauv laaix. Se gorngv yie mbuo gorngv taux 10 nyungc dongh ndau wuov za'gengh peix fuc haic nyei sic cuotv yiem mv deix Yesu cuotv seix zipv nyei qangx naaiv, za'gengh maaih zingh nyungc zingh nyungc nyei jauv laaix oc. Gorngv ndau wuov benx sieqv, mbuo mienh sieqv yaang fai sieqv mv gaengh nzaic, mv baac maaih sin za'gengh peix fuc haic nyei aqv. Gorngv maaih liuz oc, yaac mv norm heix cuotv yaac benx peix fuc haic nyei heix cuotv. Naaiv maaih ziex nyungc, za'gengh maaih 10 nyungc yie mbuo saauv cuotv daaih nor, yie mbuo zaeng jienv zaah maah. Naaiv yietc nyungc se dongh mv norm zingh nyeic, dongh fin-saeng gorngv naaiv, za'gengh buatc peix fuc haic nyei sic. Zuiz-mienh horpc zuqc daic nyei, meih zoux waaic jauv nor meih horpc zuqc daic, horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, horpc dingc nyei. Mv baac meih mv duqv zipv norm jangx, yaac duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv njien-youh, duqv baengh orn. Naaiv se benx yietc nyungc dongh wuov peix fuc haic nyei jauv oc, dongh Tin-Hungh zoux nyei sic. Haiz laah gorngv nzengc mbuo naaiv gorngv ndaauv. Laengz zingh gauh kaeqv, wuov Nick zorqv duqv ตู้แหลง bun ganh dauh. Yie zuov jienv gauh kaeqv zorqv duqv hnyouv bun yie mbuo biei dauh, yie mbuo zuov jienv nyei. Ok, dauh deix gauh kaeqv, laengz zingh oc, laengz zingh. Yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih. Hnangv naaiv nor, nqa'haav laai aengx dorh mbuo mingh juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yietc diuh nzung. Naaiv diuh nzung maaih eix leiz longx haic. Ninh gorngv, Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh, mv zeiz tengx I^saa^laa^en Mienh hnangv. Yiem wuov norm ziangh hoc daaih weic tengx I^saa^laa^en Mienh, mv baac aengx caux jienv yietc zungv lungh ndiev mienh oc. Njien-youh, njien-youh, gauh kaeqv nor mbuo aengx juangc jienv oc, ceng taaih Ziouv Tin-Hungh diuh nzung oc. Yietc nyeic eix leiz jauv-louc mbuo za'gengh haiz a'hneiv njien-youh. Hnangv nor mbuo aengx juangc jienv ceng taaih Ziouv Tin-Hungh yietc diuh nzung oc. O daaih, o daaih, I^maa^nu^en, zuoqc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en aac. O daaih, o daaih, I^maa^nu^en, zuoqc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nzuonx. Kouv haic yaac nzauh haic nyei yiem mbuo, Ziouv liemh zeih buatc Tin-Hungh nyei Dorn. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. O daaih Ziouv Yesu nyei hatc maaz, maiv bun Saadaan zoux hungh bun mbuo, maiv oix bun yie mbuo ndortv deic nyuoqc, siex cuotv maengc bun mbuo hingh Saadaan. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. O daaih meih nyei cong-mengh yiem hnaangx, aengx heuc maanc muotc yiem gouv caux faah, bun mbuo haih hiuv duqv ninh za'eix, aengx bun mbuo gan ninh nyei jauv mingh. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. O daaih dorh mbuo zuangx mienh nyei hnyouv, gapv yietc zungv mienh benx dongh diuc hnyouv, buangh mborqv jaax mueic jiex caux fiuv-nzaeng, bun naaiv baamh gen buangh nzengc baengh orn. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. Njien-youh, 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 I^maa^nu^en, ninh daaih tengx mbuo, O I^saa^laa^en. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en oc, weic zuqc ih hnoi Ziouv Yesu duqv cuotv seix njiec taux naaiv baamh gen caux meih yiem, caux yie yiem. Hnangv nor ih hnoi oc, njien-youh baengh orn bun taux meih. Tov yietc zungv njien-youh baengh orn bun taux meih yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Liuz lengc jeiv nyei oc, yie mbuo biei biaa dauh duqv juangc jienv oc, caux jienv mbuo hoqc Yesu cuotv seix zipv hnangv naaiv. Hnangv nor nqa'haav laai aengx maaih deix hnyungv waac buang nqa'haav laai fai oc. Gorngv hnyungv ga'yaac se a'hneiv nyei oc, mbuo Yesu cuotv seix hnoi oc, Tin-Hungh dorh siang-maengc bun mbuo, se bun mbuo maaih wuov njien-youh hnyouv oc. Nor se wuov mv deix nzung yie baaux naaiv se a'hneiv nyei baaux bun mbuo dauh dauh duqv muangx. Laengz zingh oc, wuov baaux nzung kuh muangx nyei mienh mv duqv baaux oc, nor bun baaux qiex mv nangc kuh muangx mv baac maaih hnyouv baaux nor. Laengz zingh oc, laengz zingh Sux caux jienv ninh nyei sieqv dorn faam oc, caux jienv meih caux jienv yie duqv dorh jienv mbuo juangc jienv. Laengz zingh ga'ceng oc, duqv mborqv nzox juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv. Hnangv naaiv nor tov baengh orn orn-lorqc bun taux meih caux yie yietc zungv yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv oc. Njien-youh, njien-youh, I^maa^nu^en, tov yietc zungv baengh orn orn-lorqc njien-youh bun taux meih oc. Naaiv nyungc njien-youh mbuo baeqc baeqc duqv zipv, mv baac mv gunv mienh oix dorh jienv. Mv gunv mienh oix dorh hnyouv ndongc haaix jaaix daaih tiuv mbuo yaac mv bun nyei. Naaiv nyungc njien-youh, naaiv nyungc orn-lorqc naaic hnangv naaic nor. Mv gunv mbuo baeqc baeqc duqv daaih mv baac, mv gunv mienh oix dorh zinh nyaanh ndongc haaix jaaix daaih maaiz bun mbuo guangc naaiv nyungc nyei baengh orn orn-lorqc, mbuo yaac maiv haih guangc orqc. Hnangv naaic laengz zingh, naaiv laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, dongh ih muonz mbuo duqv bieqc daaih. Liuz aeqv, dih norm leiz-baaix hmz oc, mbuo aengx nzuonx daaih, mbuo aengx maaih yietc norm, yietc norm muonz mbuo aengx juangc jienv hoc Yesu cuotv seix zipv orqc. Hnangv naaic yiem wuov norm leiz-baaix se gu'liuz fin-saeng oix mbenc Ging-Sou daaih taan bun mbuo. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, mbuo mv dungx piatv aqv. Nor mbuo aengx mbenc jienv yiem wuov norm leiz-baaix hmz mbuo aengx juangc nzuonx daaih buangh doic orqc. Hnangv naaic nor, nqa'haav laai tov gu'liemh fin-saeng oc, gu'liemh fin-saeng, tov fin-saeng dorh mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz orqc, haih duqv njien-youh baengh orn. Gunv yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv gorngv orqc, duqv lorz yiem naaiv zien njien-youh zien baengh orn, mv baac yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv haih bun mbuo duqv buangh naaiv zien baengh orn orqc. Daux gaux oc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh longc hnyouv haic a'hneiv njien-youh taux 2000 hnyangx Ziouv njiec naaiv lungh ndiev daaih njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aac, gauh a'hneiv, gauh njien-youh, gauh maaih lamh hnamv, se mv maaih gauh hlo jiex naaiv aqv, Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Mv baac Ziouv aac, aengx maaih mienh muoz camv haic, dongh yie mbuo zipv norm njien-youh, yie mbuo zipv norm maaih lamh hnamv nyei dorngx duqv yietc liuz nyei maengc naaiv, yie mbuo duqv liuz aqv. Mv baac maaih camv gauh mv gaengh duqv, Ziouv aac, tov Ziouv oc. Jangx taux dongh yietc zungv dengh dengh lorz nyei mienh, lorz mv buatc, mv gaengh buatc, mv gaengh hiuv nyei mienh, tov Ziouv ganh bun Ziouv nyei bou, Ziouv nyei naamh nyouz yiem naaiv norm dorngx haih dorh naaiv Ziouv Yesu meih ganh cuotv seix nyei jauv, njien-youh orn-lorqc nyei jauv daaih zoux zingh ginx taan bun ninh mbuo nyei mienh muoz nzaauc doic lo haaix, bun ninh mbuo haih duqv caux jienv zipv norm njien-youh orn-lorqc. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo hiuv duqv ih zanc corc maaih mienh camv gau, maaih ziex nyungc nyauv nyei jauv, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv gaengh lorz duqv buatc Ziouv, maiv gaengh hiuv duqv Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo yaac tov Ziouv ganh bun norm njien-youh orn-lorqc taux dauh dauh dongh deix mienh muoz fih hnangv nyei. Weic zuqc Ziouv ganh daaih cuotv seix yiem lungh ndiev se weic lorz dingh laaih nyei mienh yaac njoux ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tengx jienv yaac dengv maaih ziex norm jiu-baang, ziex dauh fin-saeng yiem Jaav-Zei Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv, aengx caux jienv ga'naaiv deic-bung, Canada, Flaang deic-bung fai haaix ndau yaac zeiz, mingh zoux gong, mingh caux jienv hoqc naaiv norm zipv, maaih deix mingh zunh doz mbenc gong lo haaix, ziex norm dorngx, Ziouv. Tov Ziouv ganh bun qaqv, tov Ziouv ganh bun cong-mengh yaac tov Ziouv ganh ziux goux dauh dauh mingh mbenc deix gong nyungc-nyungc longx nyei, tengx ninh mbuo haih duqv zoux ziangx, juangc jienv zoux ziangx deix gong, weic bun wuov dongh mv hiuv duqv nyei mienh haih duqv hiuv duqv Ziouv, duqv yietc liuz nyei maengc, sienx Ziouv duqv yietc liuz nyei maengc, tengx hiuv daaih wuov deix aengx jaa jorm hnyouv jiex mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ceix fuqv bun deix yietc zungv fin-saeng juangc jienv taan Ziouv nyei kuv fienx bun yie mbuo yietc zungv duqv haiz oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh. Yie mbuo hnangv naaiv dor ziec Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se nor laengz zingh wuov fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng camv, fin-saeng mbenc Ging-Sou, hiuv duqv longc ziangh hoc camv nyei mbenc Ging-Sou. Yie naaiv orn mbuo yietc zungv, yie naaiv dienx taaih mienh muoz yietc zungv, dengv mienh muoz laengz zingh fin-saeng lorqc. Laengz zingh fin-saeng laai, jienv gu'liemh fin-saeng, ih muonz yie mbuo dingh deix mbuo naaiv. Naaiv laai naaic gaax njang ndorm mbuo maaih fai mv maaih saah? Mv maaih oc, gorqv-kaeqv. Njang ndorm mbuo zuqc bu tong nor, ndau wuov daaih fin fin-saeng daaih oc, mv baac se mv gaengh nzuonx, mv gaengh taux guoqv yaac mv bei, nyauv dingc mv gaengh maaih. Hnangv nor se, hnangv naaiv laai mbuo bye bye mienh muoz oc. Diex norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic 27 muonz. Hnangv naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye. Tin-Hungh ceix fuqv. Merry Christmas laah, gorngv Merry Christmas. Merry Christmas oc, njien-youh baengh orn bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh oc. Bye bye.